Hea koolipere, täna tähistame oma kooli 123. sünnipäeva. Kui ma seda pöördumist teile salvestan, siis on koolimajas juba väga vaikne. Koristajad teevad viimaseid jõupingutusi, et kool oleks homme puhtam. Siin seal kostab laste rõõmsaid kilkeid. Mõned õpetajad teevad tundideks ettevalmistusi. Õppealajuhataja korraldab koolielu nii, nagu ta seda igal õhtul teeb, et homme oleks õpetajatel ja õpilastel koolielu kergem. Paar tundi tagasi lõpetasid kooli multimeedia õpilased oma järjekordse intervjuu salvestamise, et veel viimaseid kaadreid tervikuks kokku liita, millest peaks homme sündima väike saatejupp. Ja veel must miljon asjatoimetust, et homme algaks jälle kool, nagu ta on alanud meie koolis viimased 123 aastat. Tänasel pidupäeval sooviks ma peatuda viirusel, mis on maailma ja Eesti elu muutnud palju ja kindlasti ka koolielu. Täna on reaalsus, et elame oma elusid ettevaatlikumalt ja tagasihoidlikumalt. Aga see on elu. Elul on kombeks kohaneda, nii ka koolielul. Kes oleks võinud arvata, et 2021. aastal saan teie poole pöörduda peamiselt vaid kaamera vahendusel, või et õpetamine ja õppimine on kolinud interneti. Kuid ühes olen kindel, et kui 1898. aastal peeti tollaaegses Kordese ja praeguse Kevade tänava koolimajas pidulikku aktust kooli sünnipäeva auks, ja 123 aastat hiljem teeme seda ikka oma kooli auks digivahendite kaudu, siis ikkagi teeb ühest koolist kooli see seletamatu miski, mis osadel koolidel on ja osadel pole. See Vestolmi kooli miski on koolipere, ühtekuuluvustunne, armastus ja austus, isamaalisus ja traditsioonid, head inimesed lähedal ja kaugel, armastatud õpetajad ja õpilased, endised ja praegused. See on see Vestu vaim. Olen alati öelnud, et kool see ei ole neli seina, uks ja katus, vaid inimesed. Õpilased, õpetajad, lapsevanemad, koolitöötajad, vilistlased. Ja ühiselt moodustame me ühe suure pere, koolipere. Kallis koolipere, hoidke Vestolmi kooli, sest teist sellist kooli meil lihtsalt pole. Jakob Vestolm pühendas kogu oma elu meie koolile. Ta elas, mõtles ja armastas seda kooli kogu südamest ja hingest. Nüüd on meie kord õppida seda kooli armastama, austama ja hoolima. Ning seda ka päriselt ja tingimusteta. Ja mitte keegi teine ei saa seda meie eest teha. Ainult nii sünnib Vestolmi kool ühtseks koolipereks, kelle südames on see miski, mis teeb ühest koolist hea kooli. Ja koolipere lähedal ja kaugel, ma soovin meile kõigile head kooli sünnipäeva.